lei obrigatóriu ba funsionáriu públiku sira ne'ebé mak integra setór públiku, liuliu liga ba funsaun públika ninian, konforme husi Funsaun Públika hato'o proposta mai iha Seguransa Sosiál, funsionáriu públiku sira iha administrasaun públiku hamutuk 2400 pesoas sira ne'ebé mak atu haruka mai ona, proposta ne'e haruka mai ona para iha INSS bele halo verifikasaun. Husi 2400 ne'e, maioria husi profesór sira. Maioria husi profesór sira ne'ebé maka atu rekere ninia pensaun reforma. Tantu husi profesór sira ne'e barak mak idade 60 anos ba leten, i másimu 65 anos ba leten até agora sei ativu. I tantu profesór sira moras ne'e mós, sira até agora la tama, ho idade ne'ebé mak mais avansadu. Entaun, husi Funsaun Públika hato'o proposta ida mai iha Seguransa Sosiál para Seguransa Sosiál bele verifika no bele halo kontajen ba akumulasaun sira-nia pensaun liuhusi sistema seguransa sosiál, oinsá atu bele atribui kuandu ita-nia benefisiáriu sira-ne'e husu sira-nia pensaun reforma. Kona-ba setór privadu sira-ne'e mós durante ne'e ita simu hela. Ita simu hela liuliu ba rejime jerál, ba sira ne'ebé maka rejime jerál, sira por volta 381, inklui sira ne'ebé maka simu pensaun sobrevivénsia hamutuk 1220 pessoas. Portantu, ne'e husi sira, liuliu ba setór privadu sira ne'ebé mak tama iha rejime jerál. Iha tinan ida-ne'e ita halo pagamentu ba 381 benefisiáriu sira ne'ebé maka husu pensaun reforma. Ne'ebé maka agora daudaun pagamentu ba sira-nia pensaun reforma ne'e ativu hela. Nune'e ita kontinua nafatin simu rekerimentu ka simu pedidu sira husi empreza ka setór privadu sira ne'ebé maka durante sira-nia funsionáriu sira kontribui ba iha seguransa sosiál. Kona-ba Komisaun Funsaun Públika hato'o pedidu mai iha tinan ida-ne'e, ita sei halo ajustamentu ninia orsamentu ba tinan oin. Portantu, ba sira ne'ebé maka atu, liuliu ba profesór sira ne'ebé maka hanesan balu fila ona ba Maromak, depois ita kontinua nafatin prosesu sira-nia subsídiu morte, inklui pensaun sobrevivénsia sira ba sira-nia família. Portantu, proposta foun sira ne'ebé maka atu submete iha tinan ida-ne'e, ita sei halo ninia ajustamentu ba ninia orsamentu ba tinan. Funsionáriu públiku mós, kada instituisaun públiku, liña ministeriál sira sempre hato'o mai, i agora hotu iha prosesu ne'e.